So please feel free to ask whatever questions you might have. Yesterday you mentioned about Thad Ru. My question is with regards to the Thad Ru itself and its relationship with Sati. In terms of, is it in the practice, is the goal then the Thad Ru, and then the Sati is the tool with which, if strengthened, then the Thad Ru would be apparent, or how does it work? Well, the expression Thad Ru is a Thai forming of the from the Pali dhatu, meaning element, and Ru meaning to know. So if it was all in Pali, it would be probably Vijja dhatu, the element of awareness or element of knowing. So I often use that as a phrase. So the question is, how does that relate to sati? Well, sati, meaning mindfulness, is quite a broad term. So sati can be anything from just cognizing an object. You can have miccha sati, you can have wrong mindfulness, still mindfulness. So, and it can be all the way from just the simple cognizing of a particular perception or a thought, all the way through to the sort of full awareness of the awakened mind. So it covers the whole. The word sati is a kind of shorthand that covers a big spectrum of qualities. So often it's good to listen closely. Well, it's usually it's always good to listen closely, and to see how the word is being used, because sometimes people can mean sati just as paying attention or like not being distracted, it's still a kind of sati, but it's very basic, what you can call a mechanistic or a very simple kind of mindfulness. Then the more refined or more comprehensive kind of mindfulness would be sati sampajanya, mindfulness and full awareness, or mindfulness and let's say full attention. Sampajanya, sampa means complete, anya means awareness or knowing. So it's sati sampajanya is not just knowing an object or an event, but also the context that it appears in, the time, the place, the situation. The phrase Lumpur Sumedho uses for translating sati sampajanya is intuitive awareness. He would many years ago he realized to say if you translate sati sampajanya as a mindfulness and clear comprehension, which is the sort of classical English translation, he realized you can be fully aware of something that you don't comprehend. You don't understand it. You know, this is mysterious. Like if it's nighttime and it's dark, you can't really see what's in front of you. It's dark, but you know that you can't see. You know that it's dark and your vision is not working very well. So he thought, comprehension, clear comprehension, it gives too much of a sense of an intellectual understanding or being able to name or describe. But he said, a lot of the time we're mindful of something that is mysterious. We don't know exactly what's going on. We don't know where it comes from or what it is, but we're fully aware of that emotion, that perception, the thing that we think or we see or that is part of our experience. So I feel that's a very important principle. So I tend to translate sati sampajanya either as intuitive awareness or intuitive wisdom or mindfulness and full awareness. But generally it means not just attending to an object,
but the time, the place, the situation, or like right now, say, oh, it's just after 4 o'clock. This is the first question of the afternoon. I'm just speaking in English. I'm perhaps speaking a little bit quickly and realizing, oh, English isn't the first language of everyone here. Okay, maybe slow down a bit, use simple language. So would be sati sampajanya. And then the third level, you can say, is what you can call a complete or a holistic mindfulness, satipanya, mindfulness conjoined with wisdom. So that's not just the aware of an object in its context, but it's an awareness of the constructed nature of experience. So you can say, okay, my name is Rairat. I'm sitting in the Dhamma hall at Chaisai, and I'm listening to Ajahn Amaro talking. But all of this is put together from what you see, hear, smell, taste, touch, and think. This is an event happening in your mind. Just like my perception of this hall is built up of what is being seen, heard, smelled, tasted, and touched and thought here. So satipanya is not just attending to what's going on, but recognizing this is anicca, dukkha, anatta. It's a compounded set of mental events. I close my eyes, you disappear. I open my eyes, people appear again. Yeah. We forget that what is experienced moment by moment is constructed from our sense experience, our memory, our language, our ideas. So we think I am moving around in the world, but satipanya is also remembering, yeah, but the world is happening in my mind. It's everything that is known about the world, inner world, outer world, has always been known through the medium, the agency of this mind. So that panya element, again, I think a day or two ago I was saying in Buddhist terminology, wisdom doesn't mean having a lot of information about things. It's a particular attitude or a particular view. So in Buddhist terminology, wisdom, panya, means seeing things in terms of anicca, dukkha, anatta, seeing the compounded, fluid process nature of experience. So I would say tat ru, the element of knowing, or vijjadhatu, that the element of awareness is virtually the same as satipanya. So when that mindfulness is fully attuned to the reality of the present, if it's say what we call heedfulness or appamada, then that's the same as the vijjadhatu. Would you say anything on that, Ajahn? ขอโอกาสท่านอาจารย์ครับตามความเข้าใจของอาตมาคิดว่าคำที่ใช้เนี่ยในแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็จะใช้คำในบริบทและความหมายต่างกันอย่างอาตมายังไม่ค่อยคุ้นกับว่าธาตุรู้ได้ยินมาบ้างแต่ว่าอย่างหลวงพ่อชาจะใช้คำว่าผู้รู้แต่ในตามความเข้าใจของอาตมาถึงแม้ว่าท่านจะใช้คำว่าธาตุรู้ผู้รู้แต่ก็ไม่ได้ใช้ในความหมายในลักษณะที่มันมีตัวมีตนที่ชัดเจนนะแล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยอาตมาก็คิดว่าอันหนึ่งที่หลวงพ่อชาสอนคือในภาคของตัวการปฏิบัติเองเนี่ยอาตมาก็เอาตามความเข้าใจที่หลวงพ่อชาสอนคือว่าท่านเคยบอกว่าสติอยู่ตรงไหนผู้รู้ก็อยู่ตรงนั้นถ้าอย่างนั้นก็สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์พูดว่าก็มันอันเดียวกับตัวสติสัมปชัญญะนั่นเองแต่ในภาคของการปฏิบัติหมายคิดว่าเวลาที่เราเจริญสติเจริญสมาธิไปเรื่อยๆมันถึงภาวะอันหนึ่งที่มันมีความรู้อย่างชัดเจนแจ้งกระจ่างนะมันก็เป็นภาวะที่จะเรียกว่าธาตุรู้อยู่ตรงนั้นหรือว่าผู้รู้อยู่ตรงนั้นนี่ตามความเข้าใจของอาตมา So there was a question at the back there.
กราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ What is upekkha? What is upekkha? I know it's การวางเฉย but please can you explain and give me some examples? Thank you. So upekkha, for those who are not so familiar with Buddhist teachings, we've mentioned it a few times in the chanting. So it is the fourth of the four Brahma Viharas, or the sublime mind states. So metta, karuna, mudita, upekkha, loving kindness, compassion, sympathetic joy, and then upekkha. So that most of the lists that the Lord Buddha creates or uses, composed, that we have in the Pali Canon, the first one on the list is the most obvious or the most coarse, the most tangible, like rupa comes first in the five khandhas, and in the Brahma Viharas, these sublime attitudes or divine mind states, metta is the first. It's the most tangible, most obvious, and then upekkha is the most subtle. So I think one of the books that we brought along to this retreat, I have to ask Yamnai, was Serenity is the Final Word. We have, okay, so there'll be some books for distribution at the end, so you have to wait till next week. But I did a Dhamma talk just on upekkha, and it's called Serenity is the Final Word. So the difficulty with upekkha in translation is that it can carry the meaning of being indifferent, like I don't care, or like I'm not interested, that I'm bored. It's not significant. So upekkha can mean indifference, like not caring, a kind of switching off and rejection, and so that. And in the English, the usual translation is equanimity, which is not a word that's used much in everyday English language, but it can also mean kind of, yeah, whatever, I don't care, and that it's a very emotionally flat meaning, or the tone of that word equanimity. It can seem very sort of bland, very, very emotionally flat. But the Brahma Viharas, when we, like the chanting we did this morning, abundant, exalted, immeasurable, these are great brightnesses of the heart, abundant, exalted, immeasurable, like, wow, now Asajan, they're kind of strong, powerful qualities. So upekkha is not just a kind of indifference, or even just even-mindedness, but there is a quality of radiance to that. So upekkha it's about that clarity and stability of the heart, that which is not shaking when everything around is shaking, that which is, I say, serene, so that this, again, many years ago, Lumpo Sameto, who's a very creative teacher, thought, upekkha, that doesn't, equanimity is really not the right word. So he was experimenting with different translations for English, and he felt serenity, that carries that same kind of brightness, the serene heart. It's like, that is bright, it's expansive, it's got that quality of subtle beauty to it. And so I always appreciated that perspective of Lumpo Sumeto. So upekkha is both that quality of stillness or steadiness, that is that which is unshaken when everything around is shaking, like at the center of the cyclone, there's a big wind blowing, but there's stillness at the center. But it's also I like to emphasize that quality of spaciousness or brightness that is there. It's the most subtle, the most refined of the Brahma Viharas.
So there are some teachings that talk about upekkha as in the realm of conditioned mind states, it's the closest to nibbana. Like it is something that arises and passes away. It's not a permanent quality, but it has the tone or the texture of the peace of nibbana to it. So it's one of those words that's easily misunderstood, or its essence is not appreciated. But as I said, there's a little booklet in English and in Thai, 2 languages, Songprasa, called "Serenity is the Final Word." So if you stick around till next Sunday, it'll be available. So also it's one of the methods of developing upekkha is also contained in the chanting. So when we do the chanting ahang sukhito homi, or may I abide in well-being, the first part is metta. May everyone abide in well-being. That's all metta. May all beings be released from all suffering. That is karuna, compassion. May all beings not be parted from the good fortune they have attained. That's mudita, joy at the good fortune of others. When you get to upekkha, changes gear. I am the owner of my karma, heir to my karma, born of my karma, related to my karma, abide supported by my karma. So the method of developing that kind of serenity is to truly appreciate cause and effect, headpon, that this is the cause, this is the effect. Why am I complaining? That's the cause, there's the effect. Why am I excited? That's the cause, that's the effect. Oh, so it's that balancing quality that comes from appreciating cause and effect. And so it has a different tone to the other 3 Brahmaviharas. So thank you for that reminder. ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับนั่นเป็นเหตุผลที่เลยกลับเรียนถามอาจารย์ถึงเรื่องความสัมพันธ์ของอุเบกขากับเรื่องความรู้ในเรื่องของกรรมกฎแห่งกรรมว่ามันสัมพันธ์กันยังไงคือไม่เพียงแต่ภาษาอังกฤษเองที่แปลยากแต่มาว่าคำว่าอุเบกขาในภาษาไทยเองก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ไม่น้อยเลยนะเหมือนกับที่หลวงพ่อสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ก็อธิบายเรื่องอุเบกขาได้ยาวเป็นหนังสือเป็นเล่มๆอย่างนี่คือความละเอียดเรื่องของภาษาเมื่อก่อนอาตมาก็รู้สึกว่าทำไมต้องละเอียดขนาดนี้แต่ว่าถ้าเราไปดูความหมายจริงๆมันก็จะมีความที่ทำให้เราเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้อย่างเช่นเวลาที่โยมบอกว่าอุเบกขาคือความวางเฉยอาตมาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความหมายของคำแปลนี้เพราะว่าเวลาเฉยเนี่ยวางเฉยก็ดูเหมือนว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่า indifference ไม่สนใจปล่อยอย่างเงี้ยไม่อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดอันนี้ก็ไม่ใช่อุเบกขาเพราะอุเบกขาเนี่ยเป็นการทำงานของปัญญาอีกภาคหนึ่งจะวางอุเบกขาได้จริงๆต้องมีปัญญาคืออาตมาชอบอุปมาของหลวงพ่อสมเด็จท่านบอกว่าอุเบกขาเนี่ยเหมือนกับคนที่กำลังในสารถีกำลังขับเกวียนแล้วก็มีลาหรือโคก็ได้ที่ขับเกวียนไปอยู่ถ้ามันตรงทางอยู่เนี่ยก็อุเบกขาแต่ถ้าไม่ตรงทางก็จะต้องทำอะไรคืออุเบกขาเนี่ยจะเป็นภาวะที่เมื่อเราเห็นว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยยังไม่ต้องทำอะไรเราก็วางใจเป็นกลางแต่พร้อมที่จะลงมือปฏิบัติในเมื่อเห็นว่ามีสิ่งที่สมควรต้องทำอยากเชื่อมโยงไปถึงความเข้าใจคลาดเคลื่อนอีกอันหนึ่งในทางหลักธรรมพุทธศาสนาเรื่องของการทำจิตกับการทำกิจคือเราไม่ได้หมายความว่าพอเราฝึกปฏิบัติธรรมแล้วเข้าใจธรรมะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยวางไม่ต้องทำอะไรเลยนะการปล่อยวางนี่เป็นเรื่องของการทำจิตอุเบกขาที่จะยากมากคือเวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เรารักอย่างพ่อแม่ทั้งหลายจะวางอุเบกขากับลูกได้ยากมากคือเวลาที่ลูกกำลังมีความทุกข์มีพ่อแม่คนไหนบ้างที่บอกก็เป็นเรื่องของกรรมเขาก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องยากอย่างนี้แต่
ภาวะอันนี้ก็คือการที่จะต้องเรียนรู้ที่จะวางจิตให้ถูกต้องในแต่ละสถานการณ์นะแต่ขณะเดียวกันไม่ละเลยกิจที่จะต้องพึงทำนะในเมื่อเรามีกิจบางอย่างที่จะต้องทำก็ต้องทำแต่ว่าการรักษาจิตใจของเราให้เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็ใช้อุปมาได้ภาพชัดเจนว่าการสามารถที่จะสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะท่ามกลางพายุนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ชัดเจนหรือว่ารอคลื่นลมมันสงบแล้วรู้ว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปนะคือไม่ใช่ว่านิ่งเฉยแบบว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นตามเวรตามกรรมอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเรื่องของการรู้ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าอย่างเช่นถ้าเป็นพ่อแม่รู้ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมที่จะรอก่อนยังไม่ช่วยอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้ช่วยไปไม่มีเกิดประโยชน์อะไรหรือการที่ช่วยแล้วยิ่งทำให้ปัญหามันยุ่งขึ้นนะก็หยุดก่อนแต่ขณะเดียวกันเมื่อรอใช้อุเบกขาเป็นตัวตั้งภาคของปัญญาก็ยังคงทำงานอยู่ว่าเมื่อถึงเวลานี้ทำตรงนี้ได้ก็ลงมือทำแต่อาตมาก็ยอมรับว่าคำว่าอุเบกขานี่ก็มีความละเอียดแล้วก็ในภาษาไทยเองก็หาคำแปลที่จะตรงกับความหมายของอุเบกขาที่แท้จริงก็ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เลยพูดกันทับศัพท์ไปเลยว่าอุเบกขาวางใจเป็นอุเบกขา So one of the things Ajahn was saying was it's somewhat connected to acceptance. So one of the ways I like to talk about it is metta ripens in upekkha, kind of the completion of metta sort of takes shape as upekkha. So the perfection of loving kindness manifests as upekkha. It's an interesting and useful question because many years ago I would lead a 10-day retreat with Ajahn Punadhammo and Gloria Tarania, a woman lay teacher in America. We would lead a 10-day retreat at IMS in Massachusetts, Insight Meditation Society. Then we do a session at the study center for a weekend. And the people at the study center said, why don't you do a weekend on upekkha? We thought, upekkha? What's there to say about upekkha? And so then we put our heads together and we realized, oh, there's a lot. And we couldn't get to the end of it by the end of the weekend. So it was one of those subjects you start to open it up and there's a lot in there because acceptance is a part of it. Also that quality of being at the center, like the center of the storm. There's a Pali word, tatra majatata, which is also used to describe upekkha. Tatra majatata, a very long Pali word. Tatra majatata. So it means, tatra means that, majja means middle, tatra majatata, so in the middle of thatness. So it's that being at the center of things, at the very heart. There's another way of speaking about the quality of upekkha, tatra majatata. So also, if anyone wants to ask a question in Thai language, if your English is not so great, you can ask in Thai. Yes. Namaskar, Ajahn. So it's mean from the first question and the second question, actually they are related. Because without sati sampajanya, then wouldn't happen with upekkha, isn't it? You could say so, yeah, because particularly sati sampajanya helps that appreciation of cause and effect. This is where this has come from. This is what I'm feeling. So you might be sitting here thinking, oh, I'm really hot. Say, yeah, it's June in Thailand. That's why you feel hot. That's the cause. This is the effect. Oh, so that
they will be connected in many ways. Thank you. กราบนมัสการพระอาจารย์อมโรธครับพระอาจารย์จิ๋วครับ Are the 5 Dhamma Piti in a linear progression and The five 5 Dhamma Piti talk about it by Ajahn Jiew last night. Are they in linear progression and whether each state has a distinct characteristics and whether they have physical manifestation. Nimon Ajahn. So you can help me to elaborate on that. You begin, please. ครับภาษาไทยเนาะคืออันนี้เรียกว่าธรรมะสมาธินะปิติเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในองค์ของธรรมะสมาธิ5คือเหมือนกับเป็นคุณสมบัตินะที่เกิดขึ้นในใจแล้วมันก็จะทำให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงไปถึงสมาธิในความเห็นธรรมะคือได้อย่างง่ายดายนะคือว่ามันเป็นธรรมชาติหรือว่ามันเป็นธรรมดานะของจิตนะที่เมื่อเกิดปราโมทย์นะขึ้นมาแล้วนะปราโมทย์คือความสุขนะที่อยู่ขึ้นในจิตใจนะแล้วพอปราโมทย์มันขยายตัวขึ้นมากขึ้นกลายเป็นปิตินะที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rapture ซึ่งอาตมาก็ไม่ค่อยเข้าใจคำว่า rapture สักเท่าไหร่นะแต่พอถ้าเราใช้คำที่ท่านอาจารย์เจ้าสารบอกว่าปิติมันคือปราโมทย์คูณ2คือมันยิ่งขยายขึ้นนะปิติมันก็คือถ้าพูดให้เห็นภาพทั่วไปเนี่ยคือจริงๆเวลาเกิดเนี่ยก็จะรู้สึกเองแต่ว่ามาอธิบายนี้จะค่อนข้างจะรู้สึกว่าเหมือนอธิบายยากในชีวิตเราก็จะมีความสุขมีความสบายใจอะไรเกิดขึ้นมาแต่พอมันสุขมากขึ้นแล้วมันเกิดความอิ่มเอิบซาบซ่านมันเกิดอาการทางกายขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยปิติมักจะส่งผลเห็นชัดในเรื่องของกายถ้าเป็นสมาธิเนี่ยหลายท่านก็จะบอกว่าเกิดปิติก็น้ำตาไหลนะหรือว่าตัวเหมือนตัวลอยอะไรเกิดขึ้นแล้วพอเมื่อกี้พูดถึงปราโมทย์แล้วมาตามด้วยปิติใช่ไหมสิ่งที่ตามมาจากหลังจากปิติก็คืออาการที่เรียกว่าปัสสัทธิผ่อนคลายอาการคลายตรงนี้ก็เป็นคือทั้งหมดเนี่ยอาตมาคิดว่าเป็นอาการของสุขทางใจอย่างหนึ่งแล้วมันเชื่อมโยงถึงกายด้วยนะคืออาการที่คุณวิบูลย์ถามถึงเรื่องอาการทางกายมันก็จะมีอาการของทางกายเข้ามาประกอบด้วยแต่ว่าธรรมสมาธิจะเน้นเรื่องอาการที่เกิดขึ้นในจิตซะเป็นส่วนใหญ่นะพอเมื่อมันปิติมีความสุขลึกซึ้งขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดความคลายความสบายทางกายทางใจอย่างยิ่งแล้วนำไปสู่สุขลึกซึ้งนะแล้วต่อจากนั้นก็เป็นสมาธิไปเลยคือความแน่วแน่ตั้งมั่นของจิตคือพออธิบายอย่างนี้มันเหมือนเป็นขั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอความเป็นจริงมันอาจจะปุ๊บเดียวภายในไม่ถึงนาทีก็ได้นะแต่ขั้นตอนที่คิดว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยคือระหว่างปราโมทย์แล้วก็ปิติเนี่ยอาจจะใช้เวลานะแต่พอไปปิติแล้วเนี่ยเกิดความอิ่มเอิบใจแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะบางทีก็ไปถึงแน่วแน่เป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็วคือที่อาตมาอธิบายเมื่อคืนนี้นะก็พยายามจะอธิบายว่าเรื่องของการทำสมาธินอกจากการที่เราจะใช้สติในการกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานต่างๆนะเช่นลมหายใจเรื่องการเดินเรื่องกายนะมีอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันมากคือการใช้การคิดในเรื่องที่เป็นกุศลนะฉันทะก็เป็นอันหนึ่งที่คิดในเชิงที่เรากุศลขึ้นมาพอเราคิดในทางที่เป็นกุศลคิดอย่างไรจิตก็เป็นอย่างนั้นนะเมื่อจิตมีความสุขจากการคิดในสิ่งที่ดีงามนะก็มันก็กระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกปราโมทย์แล้วปราโมทย์อันนี้มันส่งผลต่อจิตใจอย่างยิ่งนะอย่างตัวอย่างที่ชัดเจนในตามประสบการณ์ของอาตมาก็คืออย่างเวลาที่เราไปเยี่ยมผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะเราก็คงทราบดีว่าถ้าเราจะไปให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักขนาดนั้นให้มาเจริญสติกำหนดดูลมหายใจปล่อยวาง
ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากแต่เราพบว่าถ้าชวนผู้ป่วยให้นึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเกิดความสุขความเบิกบานโดยเฉพาะประสบการณ์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยเมื่อนึกถึงแล้วมันมีความเข้มข้นอย่างมากแล้วเนี่ยมันยังให้เกิดความปลื้มปิติแล้วเราจะพบว่าผู้ป่วยสามารถจะเข้าสู่ความสงบได้หรือหลายท่านพบได้ว่าจากที่ปวดความเจ็บความปวดหายไปชั่วคราวถ้าจิตมันมีปิติมากๆนะเมื่อวันก่อนเพิ่งเล่าถวายท่านอาจารย์อมโรว่าอาตมาไปเยี่ยมโยมที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งท่านอาจารย์รู้จักที่เชียงใหม่แล้วอาตมาทราบว่าโยมเคารพหลวงพ่อสุเมโธมากนะก็เลยปรึกษาไปทางท่านอาจารย์โสโกซึ่งอยู่ใกล้หลวงพ่อสุเมโธว่าถ้าหลวงพ่อจะเมตตาส่งข้อความมาให้โยมก็น่าจะดีเพราะช่วงนี้สุดท้ายแล้วนะก็หลวงพ่อก็เมตตาส่งข้อความเสียงมาประมาณสัก 4-5 นาทีวันนั้นอาตมาก็ไปเยี่ยมโยมแล้วก็แจ้งกับโยมก่อนขออนุญาตก่อนว่าหลวงพ่อส่งข้อความมาเนี่ยโยมอยากจะฟังไหมโยมก็บอกยินดีอยากฟังมากนะแล้วเราก็พอเปิดให้ฟัง5 นาทีเท่านั้นเองซึ่งโยมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะอาการที่อันนี้ก็คืออยู่ในความสงบนะคือคิดว่าไม่ได้หลับนิ่งเหมือนกับทำสมาธิไปเลยแล้วอยู่อย่างนั้นเกือบ2 ชั่วโมงแล้วบรรยากาศในห้องซึ่งเรานั่งอยู่ด้วยกันเรารู้สึกเลยว่ามันมีความสงบเกิดขึ้นคือจิตก็คงปลื้มมากเพราะว่ามีศรัทธาเคารพในหลวงพ่อสุเมโธมากแค่ได้ยินเสียงท่านก็คงจะดึงให้เกิดความปิติอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เอามาใช้อธิบายว่าเวลาที่ตั้งต้นด้วยปิติที่มีความรุนแรงมากๆเนี่ยทำให้จิตสงบได้ยังไงFive group of Dhamma that lead to samadhi. The Buddha referred to this group of Dhamma quite often in many sutta. The first one is Pramodya. You can list them. The first one will be Pramod. Pamoja. That you will translate as delight. Or gladness, and the second one that follow pramod will be piti, rapture, and the third one passathi, relaxedness, and the fourth sukha. Actually, I cannot find the right translation for this sukha because it has to be very refined or profound sense of happiness here. Yeah, a deep contentment, I would say, and the last one would be samadhi. So those 5: pamoja, delight; piti, rapture; passaddhi, calmness or ease; and then sukha, profound contentment, also a happiness, a non-sensual happiness, and then samadhi, concentration or focus of mind. They come up in that order in quite a number of the Buddha's teachings. So it is a sequence in many of the Buddha's teachings. One of them where he talks about what's a teaching that's known as liberation is a natural process, and it starts off with keeping the precepts. If you keep sila, then there's a freedom from remorse, and then that freedom from remorse leads to a relaxation of body and mind, which leads to pamoja, which leads to piti, which leads to passaddhi, which leads to sukha, which leads to samadhi. Then samadhi leads to insight, yatha bhutang jnana dasanang, the knowledge and vision of the way things are. That leads to dispassion and detachment,
viraga, nibbita, and that leads to vimutti. So in that particular teaching, the Buddha is saying liberation is a natural process, that if you keep the precepts, you don't have to think, may I be have self-respect and be at ease, because it'll naturally arise. And then with that list, if there is delight, then there's no need to think, may there be rapture. Rapture naturally arises from the heart that is delighted. Once there is rapture, there's no need to think, may I be tranquil, because tranquility, passaddhi, naturally arises. So one thing naturally follows from another. So it's definitely a sequence. That's just one example. As there are in some of the lists of the Buddha's teachings, sometimes they are definitely a sequence, like here, and other times they are more interrelated. They they support each other. So like the 7 factors of enlightenment, the 7 bojjhanga, sometimes it's like, you start off with sati, mindfulness, that leads to Dhamma Vijaya, and leads to virya, and so on. This leads to this, leads to this. It's definitely a sequential process. Other times it's represented as, no, if the mind is awake, then all of these factors are present together. And so, or like the Eightfold Path, sometimes it's right view supports a right intention supports right speech, right action, right livelihood, and so on. And other times they are more represented like the spokes of a wheel. They all work together at the same time, or they support each other. So it's not a rigid thing that it's only ever a sequence, but in quite a number of descriptions of the development of the mind, then you get that. This leads to this, this leads to this. Similar to paticca samuppada, dependent origination, that often it's a sequence, but you can't say it's fixed and always that way. ท่านพระอาจารย์ครับ maybe this one is for ท่าน Ajahn Amaro first, and then ท่าน Jiew, and another question. You translated samadhi just a moment ago as concentration and focus of mind. Mm-hmm. But in terms of the 5 things, it seems to be the most advanced stage of happiness. How does concentration of the mind or focus of the mind be? How is it happiness? Well, it's also the word samadhi. The word is made of 2 parts, sama and dhi, and the dhi of samadhi is related to the dhr of Dhamma, which means that which is integrated. So the root of Dhamma is the Sanskrit dhr, if you forgive my bad Indian pronunciation. Dhr. So it's dhr, which means that which supports, so that which is integrated, that which upholds. So like dhareti means to hold, so that samadhi is the correct, and sama means correct or balanced. So it's a correct holding. So another word for samadhi is collectedness. And again, that's not, in English, it's not used very much as referring to mind states, but it is perfectly valid. And so that some people prefer to use samadhi as collectedness in English rather than concentration, because it's representing that quality of the mind not being scattered, but rather there's an orderly quality. There's a sense of integration. So the samadhi is often talked about as being one-pointedness, but it can include that point can include a lot of different objects. So you can be one-pointed on the experience of the present moment with all its sights and sounds and feelings. That can still be called samadhi.
even though it's not a single sense object. It's not like the feeling of the breath or a single color or a shape or a sound. So collectedness, in a way, is referring to not being non-distracted, and a quality of orderliness in the attention. So often the phrase is used, with ordered attention, the mind is focused. So that those other qualities leading to samadhi is that the way that the mind is fully collected and settled in its attention on the present reality. So and in that particular teaching, I was quoting that liberation is a natural process. The Buddha says, for one whose heart is content, when there's sukha, that profound contentment, there's no need to think, may my mind be concentrated or collected, because it's natural for one who experiences contentment, that profound quality of ease, for the mind not to be distracted. So it naturally arises from that contentment. Like if you're happy to be here at Chaisai, you're not thinking about what you could be doing in Bangkok or what you're going to do after the retreat, because you're fully interested, you're fully happy to be here. So that that's the way samadhi works. It's not actually like a sort of tense fixing of the attention. It's rather like, well, this is great. Why would I want to be thinking about anything else? I like it here. Why would I want to be anywhere else? I'm fully at ease and content with this. So that collectedness, that quality of focus and orderliness is a result of that, like letting go of the past, letting go of the future, letting go of other fantasies, to be totally at ease and totally interested and happy to be aware of the qualities of this moment. And then similarly, that leads on to insight, to yatha bhutang jnanarasnang, knowledge and vision of the way things are. The concentration or that collectedness, then with the attention fully with the present reality, then the natural, wisdom faculties of the mind recognize, oh, this moment is built up of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, thinking, and it's arising and passing away here in this awareness. So that, and Luang Por Chah would often emphasize that particular point. He said, don't think of samadhi and vipassana as totally separate practices. They're completely related. You know, that one leads to the other. They support each other. And particularly in his time, when various meditation teachers say, we only teach vipassana here, not that kind of samadhi rubbish. It's vipassana, vipassana, vipassana. And others would say, no, we don't do vipassana, we just do samadhi. That's the real purification, that's the real power of the Dhamma is in samadhi. And Luang Por Chah would say, it's all the same mind. You know, it's not as though these are separate teachings that the Lord Buddha gave. They're very connected. And in that particular teaching, it's very clear, very matter of fact that insight arises as a natural result of samadhi. In the Eightfold Path, the sama vayamo, right effort, sama samadhi, and sama sati are known as the samadhi factors. They're all known together as the factors to do with collectedness and mental training. So you have mindfulness in there, you have effort in there as well. So they're seen as an integrated bundle. So I hope that gives some clarity. But if there's something else you'd like to ask for Ajahn Jiew or his take on that, then please. There was something else you wanted to ask for him? Yes, but on samadhi, does Ajahn Jiew have something to add, especially in terms of it being happiness? But okay, leading to insight, I can see that. But in terms of being
as supreme kind of happiness? คืออาตมาว่าความหมายของสมาธิเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริบทอย่างที่เราใช้กันเรื่องconcentration นี่ก็เป็นความหมายหนึ่งของการที่แบบจิตภาวะที่จิตตั้งมั่นแต่ในภาคของการปฏิบัติที่เราทำกันอยู่ในรีทรีตส่วนใหญ่อาตมาว่าถ้าใช้ความหมายของสมาธิในแง่นี้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือว่าเป็นสภาวะที่พ้นจากนิวรณ์คือที่เราอยู่ตรงนี้แล้วไม่สงบก็คือเรามีนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่ง1 ใน 5นะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเราพ้นจากนิวรณ์5ตัวแล้วคือไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะพอทราบอยู่แล้วหรือว่าบางท่านที่ไม่ทราบเดี๋ยวค่อยมีโอกาสค่อยอธิบายทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะคือถ้าพ้นจากนิวรณ์แล้วเนี่ยนะพ้นจากความฟุ้งซ่านพ้นจากความง่วงพ้นจากการคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้ก็สู่ภาวะที่เรียกว่าเป็นสมาธิแล้วใครที่เคยสัมผัสก็จะรู้ว่าภาวะอย่างนี้คือสุขอย่างยิ่งแล้วสุขอย่างยิ่งในแค่นี้ไม่มีความสำคัญแค่ว่าเราจะได้เจอสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของเรานะอาตมาว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึ่งของคนที่ปฏิบัติภาวนาหรือพระที่มาบวชก็คือการได้ค้นพบสุขจากสมาธิถึงแม้เราไม่ได้พูดว่าสุขของสมาธิคือเป้าหมายก็ตามแต่ว่ามันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเราก็เคยได้ยินได้ฟังว่ามันมีสุขนะที่มันยิ่งกว่านะสุขที่ยิ่งกว่าความสงบไม่มีแต่ถ้าเรายังไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองมันก็มีความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะตลอดชีวิตของเราเนี่ยความสุขของเรามันมาจากการมีการได้ตลอดเวลาเลยนะมันต้องเชื่อความสุขของเรามันจะเชื่อมโยงกับคนอื่นสิ่งอื่นที่อยู่ภายนอกอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเด็กๆอย่างเงี้ยความสุขก็จากการได้ขนมได้ของเล่นนะการที่อยู่กับเพื่อนนะพอมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาตมาว่าก็ไม่ต่างจากเด็กเท่าไหร่หรอกเพียงแต่มันเปลี่ยนของเล่นเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนอะไรไปเป็นให้มันมีความละเอียดซับซ้อนไปเท่านั้นเองนะคือความสุขของเรามันเป็นความสุขที่มันพึ่งพาหรือว่าอาศัยสิ่งอื่นแล้วลองถามตัวเราเองว่ามันเคยมีความสุขอะไรไหมในชีวิตที่เราได้มาโดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเลยนะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรเลยมาจากตัวเราเองล้วนๆนะแต่ว่ามีน้อยมากนะแต่ถ้าในทางปฏิบัติธรรมเนี่ยคือสมาธิเรานั่งเฉยๆเราพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่เราได้สัมผัสความสุขว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอที่เราไม่ต้องพึ่งอะไรแล้วมันก็เลยเป็นสุขที่ละเอียดมากเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสุขที่เป็นอิสระเพราะเราทำได้ด้วยตัวเราเองไม่ได้อาศัยใครภายนอกเลยมันเป็นความสุขที่ลึกซึ้งมากอย่างหนึ่งแล้วความสุขลึกซึ้งอันนี้มันมีความจุดเปลี่ยนแปลงกับชีวิตก็คือทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อความสุขแบบนี้มีจริงไม่มีใครมาหลอกเราได้แล้วว่ามันไม่มีขึ้นอยู่ความเพียรของเราขึ้นอยู่กับเหตุขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ทีนี้สุขกับสมาธิตรงนี้เนี่ยมันต่อเนื่องไปถึงสิ่งที่สำคัญมากในทางพุทธศาสนานั่นคือการรู้เห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริงยถาภูตาทัศนะที่ท่านอาจารย์อมโรพูดถึงคือเมื่อเกิดปัญญารู้เห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริงก็เกิดความหลุดพ้นจากทุกข์นั่นเองคือเข้าใจอริยสัจอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่วันแรกอันนี้คือบรรลุธรรมเพราะสมาธิก็เลยเป็นเงื่อนไขสำคัญใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีสมาธิความรู้เห็นตามความเป็นจริงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้แล้วที่เมื่อวานที่อาตมาพูดถึงว่ามันมีความสำคัญอีกแง่หนึ่งว่าเราต้องพัฒนาจิตของเราให้เป็นสุขเพราะจิตที่เป็นสุขเท่านั้นถึงจะพิจารณาทุกข์ได้มันก็ไม่ต่างจากอธิบายอันนี้เหมือนกันว่าพอมันมีจิตที่เป็นสุขมันก็จะเห็นอะไรที่อย่างชัดเจนโดยที่ไม่มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะใจเราไม่มีความสุขมันจะอดไม่ได้ที่จะอะไรก็ตามที่จะมีตัวเราเข้าไปโยงมันไม่สามารถจะนิ่งอยู่ได้มันพยายามจะเข้าไปแทรกกับการมองสิ่งต่างๆหรือสมาธิจะอธิบายให้เห็นภาพอีกอันหนึ่งก็ได้ว่าคล้ายๆกับว่าเรามองอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นวัตถุอยู่ข้างหลังแต่ถ้าฉากที่เราอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเต็มไปด้วย
รายละเอียดลวดลายสีสันเต็มไปหมดเลยการจะมองวัตถุที่อยู่หน้าฉากนั้นเป็นเรื่องยากใช่ไหมนะเพราะว่ามันถูกฉากข้างหลังที่วุ่นวายนะแต่ถ้าฉากข้างหลังเรียบนะไม่มีสีอะไรเลยวัตถุที่อยู่ข้างหน้าฉากนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนอุปมานี้ก็ใช้กับเรื่องของสมาธิว่าความสมาธิเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะเพราะว่าพอจิตเป็นสมาธิมีความแน่วแน่แบบนั้นนะแล้วเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงได้ในลักษณะอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ที่อธิบายถึงเรื่องธรรมสมาธิก็จะเป็นในแง่มุมว่าการเข้าถึงสมาธิก็เข้าถึงได้อีกแบบหนึ่งที่มันมีความเชื่อมโยงกันแบบนั้นคืออาศัยสุขเข้าไปอย่างเงี้ยอาศัยปราโมทย์อาศัยปิติเข้าไปไม่แน่ใจว่านี่ตอบคำถามหรือเปล่านะแต่ว่าเพิ่มเติม Well, we're changing the batteries. Like the word sati, the word sukha has a big range of meanings. So happiness can be very worldly happiness, like Ajahn was saying, like for a child, happiness is having a sweet or a toy to play with. And that the word sukha is used for that kind of happiness, all the way up to the happiness of the fully enlightened Buddha, the happiness of the mind that is completely free of greed, hatred, and delusion. So the word sukha is completely validly used for that whole big range. So just like with the word sati, you have to listen closely. And also particularly in the teachings of Ajahn Buddhadasa, he outlines two different kinds of happiness, or conveniently divides it. There's worldly happiness, happiness of getting what you want, a kind of, well, you can use the English word gratification, like that there's that kind of pleasant feeling that arises from getting something that you like. And then the happiness, which is the nature of the citta that is free from every kind of wanting, the desirelessness, the heart that is completely content, that doesn't need anything to be added to it, or to be taken away from it, in order for there to be a sense of peace and ease and freedom. And so particularly in the teachings of Ajahn Buddhadasa, he outlines those two different kinds of sukha very, very clearly, as I recall. He once said that ความสุขคือการไม่ต้องการความสุข yes. ความสุขคือไม่ต้องการความสุข Happiness doesn't be there, and no desire for happiness. Is your microphone working now? Yes ค่ะ No, that phrase is great ความสุขคือความไม่ต้องการความสุข Wow กราบเรียนถามท่านจิ๋วท่านพูดถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อกี้ท่านก็พูดอีกนะครับว่าฉันทะเนี่ยที่จดไว้คือ can create joy in the mind อยากจะขอให้ท่าน expound ให้มันละเอียดนิดหนึ่งว่ามันจะต้องเป็นการคิดโยมนัสอะไรนะโยมนัสสิการหรืออะไรหรือเปล่าแล้วคืออย่างตอนที่เดินจงกรมเนี่ยพอโยมนึกถึงสิ่งที่ท่านพูดแล้วโยมรู้สึกว่าเราจะแบบโอ้โหบรรจงสังเกตไอ้ที่เราวางเท้าแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันคืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าเผื่อเวลาที่นั่งกำหนดลมหายใจเนี่ยมันฉันทะมันจะเป็นปราโมทย์ได้ยังไงเจ้าคะต้องทำอะไรบ้าง คือเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์อธิบายว่าอย่าว่าแต่ฉันทะในการที่ปฏิบัติเลยแม้ทั้งการรักษาศีลใช่ไหมที่พระองค์สอนว่าถ้าเรารักษาศีลให้ดีเราก็ไม่มีวิปฏิสารคือไม่มีความเดือดร้อนทางกายทางใจคือเรารู้สึกภูมิใจในการกระทำในชีวิตของเราเองเหมือนเป็นพระเนี่ยใช่ไหมต่อให้แบบสมาธิอะไรไม่ได้เรื่องอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวเงี้ยคือบางทีพระเราก็เป็นอย่างนั้นนะแต่อย่างน้อยสมมติอาตมาบวชมา28ปีเนี่ย28ปีมีตลอดมาเนี่ยสามารถทบทวนได้ว่าไม่เคยโกหกใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยตั้งใจโกหกใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยคิดลักขโมยของใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราจะไม่พอใจในชีวิต
พอใจในการกระทำของตัวเองความพอใจในชีวิตและการกระทำของตัวเองก็เกิดไอ้สิ่งที่เรียกว่า contentment ก็คือพอใจมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะความสุขอย่างเงี้ยมันก็ขยับขึ้นกลายเป็นปราโมทย์นะแล้วกลายเป็นปิติขึ้นมาได้แล้วก็นำไปสู่ที่องค์คุณของที่นำไปสู่สมาธิได้ฉันทะก็มีบทบาทอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อเราทำอะไรด้วยความพอใจนะในสิ่งที่เราจะทำบางทีบางท่านก็แปลว่าฉันทะนี่คือความรักในการที่จะเรียนรู้คือมีความสุขอยู่ในตัวการกระทำนะคืออุปสรรคใหญ่อันหนึ่งของพวกเราที่เป็นนักปฏิบัติทั้งหลายคือว่าความสุขของเราไม่ค่อยอยู่ที่ตัวการกระทำนะแต่ความสุขของเราอยู่เบื้องปลายก็คือว่าเมื่อจิตสงบแล้วเราถึงจะมีความสุขหลายครั้งเราก็เป็นอย่างนี้ว่าคือเวลามาปฏิบัติเนี่ยคำถามอันหนึ่งที่มักจะได้ยินบ่อยเลยก็คือว่าทำไมเที่ยวนี้ไม่สงบไม่เห็นเหมือนเมื่อคราวที่แล้วครั้งเมื่อแล้วทำได้ดีกว่านะพอเป็นอย่างนี้มันมีการเปรียบเทียบเอาตัวผลเป็นที่ตั้งนะแต่ยิ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติจริงๆแล้วก็ถ้าจะใช้ฉันทะในการปฏิบัติจริงๆก็จะเป็นว่าเอาเที่ยวนี้มาปฏิบัติแล้วตัวการกระทำของเราต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไรนะมันมีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงยังไงคราวที่แล้วฝนไม่ตกคราวนี้ฝนตกเกี่ยวข้องกันไหมอะไรเงี้ยหรือมีอะไรที่เราจะเติมไปได้นะเหมือนปรุงอาหารอย่างเงี้ยเราจะทำให้มันอร่อยได้ยังไงมันขาดอะไรมันเติมอะไรมีความสุขความพอใจกับการศึกษาค้นคว้าว่าไอกระบวนการที่มันจะนำไปสู่ผลเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะทำอะไรของเราได้บ้างแล้วพอทำของเราได้อย่างดีที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับคนปลูกต้นไม้อะหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ออกดอกออกผลใช่ไหมมันเป็นหน้าที่ของต้นไม้นะหลวงพ่อชาก็สอนอย่างนั้นหน้าที่ของเราในการปลูกต้นไม้คือการดูแลพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วถึงเวลามันจะออกดอกก็เป็นเรื่องของต้นไม้ความสุขความพอใจของคนปลูกต้นไม้ก็ต้องเป็นความสุขความพอใจจากการได้ทำหน้าที่ของตัวเองถึงแม้ว่าเราทำสวนอย่างเงี้ยแล้วทำไปอย่างดีที่สุดของเราแล้วเนี่ยปรากฏว่าพายุเข้าต้นไม้มันหักไปหมดเลยไม่ออกดอกออกผลอย่างนี้จะถือว่าเป็นความผิดของเราไหมเราก็ยังคงมีความสุขได้ใช่ไหมถึงแม้ว่ามันไม่ได้ผลเพราะเราทำหน้าที่ของเราดีแล้วเราทำเต็มที่ของเราไปแล้วไอ้ความสุขชนิดเนี้ยจากฉันทะเนี่ยมันจะดึงขึ้นมากลายเป็นไอ้ปราโมทย์นะแล้วก็สามารถขยายนะขึ้นเป็นปิติได้ไอ้เรื่องการขยายไอ้ปราโมทย์ขึ้นเป็นปิติอาตมาคิดว่ามันเป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งที่นะเขาอาจจะต้องฝึกนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเรามักจะมีนิสัยแบบนี้คืออาจจะด้วยวัฒนธรรมของเราด้วยหรือว่าประสบการณ์ของเราด้วยเรามักจะคิดในเรื่องลบได้ง่ายกว่าเรื่องบวกนะเราก็เลยไม่ชินให้คิดเรื่องความสุขนี่จะคิดไม่ค่อยออกนะคิดไม่ค่อยคล่องนะแต่ถ้าคิดเรื่องหงุดหงิดเนี่ยนะครึ่งชั่วโมงก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องสอนชำนาญเรื่องนี้มันบางอย่างมันก็เลยเป็นทักษะที่เราอาจจะต้องฝึกให้ชำนาญมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้บ่อยขึ้นนะมันก็จะได้นะที่ท่านเปรียบเทียบกับต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะอันนั้นเข้าใจแต่ว่าเวลาที่นั่งกำหนดลมหายใจเนี่ยคือมันคือความตั้งใจหรือเปล่าคะหมายความว่าภูมิใจที่เราตั้งใจทำแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเรียนถามท่านอาจารย์อมโรด้วยเนาะแต่ในความเห็นจะมาฉันทะ in meditation practice how we can well I think just it's 5 o'clock already so our hour has flown by but just to respond to that Ajahn Jiew was talking about how one of the things speaking of is having a basis of pamoja, a sense of delight, or chanda, enthusiasm, the kind of keenness and interest, and that it's not easy to just sort of conjure that up and say, I will be enthusiastic. But when we were talking the other day,
and we were discussing this point, and I said, well, really, one of the basis of pamoja, that real kind of brightness or delight in the heart, is an absence of self. Yeah, freedom from self-view. One of the Luang Por Sumedho's frequent statements is, whenever I think about myself, I get depressed. And this is Ajahn Sumedho. So it's a direct equation. Me equals depression. As long as I'm in the picture, there's no brightness. And the less there is me, the duaton, the I, me, mine, then the more that natural brightness of pamoja, that sense of delight and ease is part of the picture. Also, if one of the things that he was just saying, if I understood correctly, was how, reflecting back on his 28 years as a monk, that just to be able to think, oh, in all that time, I've never deliberately lied to anybody in 28 years. I've never acted on an angry impulse to kind of hurt somebody. Correct, Chiang? So this is great. And yesterday, when there was a question about fungsan and kind of mental confusion, agitation, and activity, I was reminded of there's one of the verses of the Theragatha, the enlightened elders, where this monkey's about to commit suicide. He's got the rope around his neck and over the branch, and he's like, I've had it. 25 years as a monk and not a single moment, not a finger snap of peace. This has really been a waste of time. I think I'm going to end it all. Then literally with the rope around his neck, he thinks, but actually, in these 25 years, similarly, I've never broken any of the precepts. I've done my best to live as a good monk. And suddenly, that kind of happiness, that sense of, wow, even though I had no peace, this kind of constant mental chatter going on for 25 years, seemingly without a break, or in all that time, I had the faith to act in a skillful way and to keep my precepts. I was trying to be a good monk. Wow. And then in that moment, that great sense of self-respect, that pamoja ripened, and he became an arahant with the rope round his neck. So I wouldn't guarantee that's as a method. Don't try this at home or at Chaisai. Do not try this method. But he had a lot of barami. But that sense of recollecting your own goodness, called chaganusati, recollecting the good that you have done, and that can be or the good that has been done, can be a source of great brightness. But anyway, I think thank you for your good questions, and we'll now go and have some tea, refreshments.